Une haute forêt de sapins, sombre et oppressante, disputait son lit au fleuve gelé. Dépouillés de leur linceul de neige par une récente tempête, les arbres se pressaient les uns contre les autres, noirs et menaçants dans la lumière blafarde du crépuscule. Le silence était total. Le paysage morne, infiniment désolé, qui s'étendait jusqu'à l'horizon, était au-delà de la tristesse humaine. Mais du fond de son effrayante solitude montait un grand rire silencieux, plus terrifiant que le désespoir. Le rire tragique du blizzard, le rictus glacial de l'hiver, la joie mauvaise, féroce d'une puissance sans limite. Là, l'éternité, dans son immense et insatiable sagesse, se moquait de la vie et de ses vains efforts. Là s'étendait le Darkside sauvage, gelé jusqu'aux entrailles des terres du Grand Nord. Or, la vie défait le Darkside. Sur le fleuve immobile, des chiens-loups tiraient un traîneau. Une croûte de neige glacée alourdissait leur épaisse fourrure. À peine sortis de leur gueule, leur souffle se condensait, formant une buée opaque qui gelait aussitôt et retombait en cristaux sur leur pelage. Leur dos portait un harnais de cuir, des longes les reliaient au traîneau qui cahotait loin derrière eux. Dépourvus de patins, formés d'un solide assemblage d'écorces de bouleau, ils glissaient à plat le sol, sa proue recourbée, écrasant l'une après l'autre sans s'y enfoncer les crêtes friables que la neige dressait devant lui. Il portait une longue caisse étroite, armée avec soin, qui occupait presque toute la place disponible. D'autres objets étaient entassés à côté d'elle, des couvertures, une hache, une cafetière, une poêle, mais ils n'attirèrent guère l'attention, comme s'ils n'avaient été que des accessoires de la caisse oblongue. À l'avant et à l'arrière du traîneau, insoumis, indompté, luttait un homme qui n'avait pas encore été vaincu par le Darkside.